Tsapitro 13. Can Tséverin drovi, Magrite se tègnèi din lo tsambran-lo de la pourta. Y éve la demi de 7 oue di matin. L'oua de prindre la petchouta colachon di dzor de l'enore din la futua bèla fameuilla. La nèina l'accompagnive écon Micholette avoué Édouard, son ommo, é caque protcho qui éran de la féta. Tséverin contemplave sla qui saria din caque-z-oue sa fèna. L'éve tot arbeya de bèl. Sa frontille d'or bailléve on reflèt qu'amé jamé a sou ju. L'éve tan éosa de s'acoblà a l'ommo clamave in secré del tin de sa jouénessa. Son motchu de soué brotseya de velou rodzo, ben aprestà avoué granta rigueur que voya la cotuma, avantadjéve sa farondére. Lo couer é la croui in or, impindju su sa modestie, agrémintavon son plastron, atan que sa colleretta de dentelle blantse tueyoté. Avoué son feuda de mouer, l'éve deunche parfèta. Magrite avèi passà on bé momin tcheu la modista de Bon-a-Garda, in fachin sl'é-z-implette é portà sa préférinre su an tèila de bon a faron pe la fabrecachon de sa roba. Vegnu de Tigne, ba a la féa di mèi de juin in héma, an dzouvin a denteliye s'éve ben acordayé avoué li apré l'martsandadzo de s'nuévra de dentelle. Tséverin aria tan amà l'imbrachè, mèi avoué tota sla prézinche de Dzé, a se jénave sin savèi que fére. Fornechéde infin de rintrà, dèjèi maï sa mahe. É te, gran dégordi, reste pa plancà cam on plandron. Gramassi, vo séde ben bon a de no-z-archèivre, é tan brave par mè. On sorire, on potin su la dzoa, éra sa façon a li de la répogne. Micheletta betave su la trabla an cavagna de bognette couéte de la vèille din lo sindou, pindin que lé-z-atre fène noutavon lo motchu de téra cli bètichon su lé couéche de dzor de féte pe lé protédjé. Slou gran cara de drat in fin a lana, tot ouvradjé de brodéi u fi de colou, bailléve ben l'idé de la délicatessa de sé ovradzo su fon de tèila néa. Lo motif centralo s'ornemintavon de guirlande de flou é de foye alin taquibor de la pointa centrala. An rindja de frandze trèché de faron safinte augmintave la qualità de sé bèl ovradzo. Pe noutà lo sin, fachèi baillé on cou de man a la nèina qui tchartchéve dja son ommo. Yo que m'é passà mon tchofile. Adèi pa tan ére ben loin, l'nouro a se y é pa non pleut, pa fata de fé de retchèrtche. On sogno de téra discré, insuivi d'in pron clougnamin dju, Ferin l'avèi intreun-a ba isse tor. Cussette y ayon prin on gola de gnola é tornavon ache vito amon avoué tsacon on èr d'éfan de kouèr. De suite, l'fena de la nèina aya dénonsia l'increna féta i contrat de promesse, in morson intre se dé quâque reprotse a son omo. Teun te cami fa, t'a pa dzun de vargogne. Dz'é pa co fornèi avoué tè pe to di lon de sla seunta dzorna, a te surveillé cam on croué. Avejate pa de fouille devan la pourta de l'églije, qui te pléjisse o pa, te dèi ére prézin pindin la messa de la cérémonie. Ferin rigolave din se mostatse, érou d'avèi beun russèi son escapada. To l'mondo vin se chatre dintor la gran trabla de Neyèr pe prindre la colachon. Lous omo sortechon tsacon de lou fate on coté. De toca l'mandzo su l'bor de la trabla, pe miu lo drovi, éve l'sogno qu'marcave deunche l'invitachon a midjé. Di Betset de son coté, Édouard, apré on seugno de crui i mintin, s'impleyèi a copâ de lardze trantse dan on grou pan de sèila. Pindin se tin, Maï triave de le reindre tsade on tepun de matafan. In drovechin l'queveclo, lo go de la gnola de prome implechèi to lo péyo. Su on plat, de grache trantse de dzambon, su on atro, on crechin a l'ani, on boyon gra, éco on éclapon de greville de Biofor, to sin fachou la composichon tradichonala di petchou dédzeuné l'matin de l'enore. Dintor sla trabla, to fachon bella meua, tot in se letchin lou dèi. Lou doué tseun se héron co de la féta. I perdjévo pa an miéta de sin qui tchéjéve, involontèramin o pa, de la trabla. U mintin de se rpa, de rigolade é on for bavardadzo se chègnive de la tsarie. On ér égrelèt provignin de se indrèi contrayéve lou tseun. Sla violon i cassave lou oye é le fachon alâ a petchoute cambe la téra de travé tot in fachin durlo de lou. In mémo tin, la croche d'an cana bochéve la pourta é se drovechèi sin dzun de permechon d'intrâ. Èi, dzé de bon a mèijon, no vo portéon la tsanson, se vo no bayéde la colachon. Sin atindre de réponse, to lo conscri, fille é garchon, intonavon dza la Ma Maria, tot in intrin sin faron. To l'mondo les acompagnive u momin de la ringuéna, é lou doué viu profitavon co de sla diverchon pe fére an novèla éclipse. L'Tonillon de vin blanc, abotcha su on tsevalet, baya co miu d'assuinre a tota sla bella équipa. Tot d'on cou, on garchon u visadzo catcha d'on masco se barotave su l'plantchèr in predjin grossamin. Te m'ayâ tan promi, te m'ayâ tan promi. Magritte patan décontenancha, in pregnèn an armache in lâ de la chi, fachèi semblan de rossâ se supousâ aman. Ouà, dze t'ayou ben promi, to sin su on èr de faussa colèa. Promi ben de vradzo, mon valet chéri. Sorti la drudze, tsarotâ la tèra di tsan è to le resto, è sin, tot in dremechèn i pia de ma cutse came on manan. Se gran comédjan, tot épovintâ, sortechèi tot in fachèn de bramo, a cu pe lou doué tseun qui se demandavon queunta attituda prindre. Lo vin blan etseudave lous espri, y éve l'oua de le conte salâ de la dzoénessa. Èi, Tseverin, t'aérâ u martcha a moutché sou darié tin, l'alujon éra troué bella. Ouà, ouà, dz'é dépinchâ on moué de sou. È sin que t'a rameâ du martcha du faubourg an brava maladi? Tseverin, achatoâ su an sella a cabalette, bayéve de movemèn de tseun qui lâchévon pa de confujon. La compagnie de slé damouizelle lo débarsouyéve. Devan, y éve on gran nigo, on gran sot, a savèi rin. Ouèya, a fé lo polet, féde atinchon, rintrâde vouhe dzeurne. In se betin i mintin, Marie vin troblâ la féta, in rapelin que l'oua de la cérémonie s'avinchéve è qu'i mancave pi que d'ére in artar. El violni in téta, la tropa assadja formave on bé cortéjo. Su la plahe, pahin è ami se sonve dja amouélâ pe partadjé sou bon momin. La nèina n'in démordzive pa. Agrepâ i bré de son viu qui morsonave de pe bel, awé on messondzo in botse pe s'incapâ. Dze dèyo a la peché jamé de ne porri-t-i le cou in atindin la fin de sa messa a l'âtro tordu. Fayèi-zu pinsâ devan, t'a pro avu le tin de te carapatâ on douéjémo cou, ivrogne que t'é. U bré de son pahin, Magritte, tota rayonanta de joué, intrave la darie din l'égleuje. La nèina, trionfanta, s'incrèyèi d'orgueil in oblijin son viu a se betâ djin on indrèi, ben coincha d'an rindja de comâe qui l'avétavon de travé. On crèpe-au-couer la prin quand mémo, in pinsin a l'absinche éternalla de sa fiè è de son bio-fi. Béat, l'incouéa, tot émochonâ, contemplave le décor de son églèje. Sou lou pridjou révérié, le fène ayon dispojâ lou motchu de téra qu'vignon de quetâ. Sl'insimblo avoué la chazubla de l'incouéa fachon belle harmonie de colou came lo voyèi la tradichon pe tsaque senan liturgique. Tseverin, tot émochonâ pe sé gran tralalat, bayéve la man a sa promija. To doué adzenoyé, juston devé la nef, s'arqueuyivon caque momin.